Nwng jodi Kokborok Roman script se rimangya hwnkhe Tripura land rinani hwnwi kubui kok sadi public o. I ang Tripura land twi haijinai hwnwi chirikhogwi sadi. Kintu ani taksuk jodi Tripura land twi phaijinai hwnwi chirikhokmani ang nukya bagwi ang bwkha uansukha Tripura land sramwi manglakha Tipra Mothani through twi hwnwi ang tini TSP o ang joining ma khaiphio. O tini TSP ni chini sir Sidamno ang hambai janogo, tei chini secretary sir tongo. Borok ano tini lamsokmani bagwi belai kheno hambai, tei media rok phaiwi oro jora rwmani bagwi jotono no hambai janogo. Ani nasikmung tamoni bagwi Tipra Motha yakarwi TSP o phaikha. Kintu ani bwkhao uansugwi tongo je ang Tipra Motha khaiphuru bo ang Tripura land nango. Chwng Tripura land maya sak pontoto je Tripura land sanai bini digi ono ang thanai hwnwi ang Tiprasa hisabe ang ongkhoro. Hwnkhe chwng nai naidi agini simi chwng thwngjagwi phaio je chini Tiprasani manthai kunu phano kwrwi, kunu justice maya. Hwnkhe Tipra Motha thangwi phano da chini borok mwthangjakno ba justice mano, Tiprasarokni kaisa suk subida mano ba state, mane alada state khlai mano. Obo uansugwi thangmani, kintu Tipra Mothani jeta nasikmung, bongni to kaham khai tongna, abo to ang bisingni kono to saimaya. Ani jeta ang uansukmani, ani bwkhao jeta kubui tongmani, ang ani kubui twino tini TSP o ang joining khlainani nangkha. Tamoni bagwi bongni je Tipra Mothani uansukmani, ani bwkhao uansukha bo Tripura land rimaya. Tripura land rinani hinkhe kaisa na kaisa jikunu kubui jinis ta tongna nango. Kintu chini bororokni digio mwkhang hinkhe Tiprasano phunugo dopha dopha hinwi, kintu bwkhao uansuk uansukya abo to ang saimaya. Kintu Tiprasano mwkhango simi phalwi kwbangma political party rok taksuk jora twi Tiprasano logi twi tongo, dalar baji kok sawi. Kintu ang obo hai dalar baji kok sawi logi twijaknai borok ya bwle. Chini generation osto osto kwmatwi kwmatwi wngwi tongo. O generation o tabuk chini good time jorao chwng hai borok rokno jeta o Tripura land no chwng segwi ba dabi no twi hai maya hwnkhe chini next generation chini bwsa bwtwi rokni bobisot tamo wngnai oborokno kaisa Tiprasa rok uansugwi nainani dorkar. Ani uansukmani ang kaham uansugwi ang tini TSP o ang joining khlaikha Tripura land emango tongo Tripura land sramnani. TSP o obono sano ang no compromise khaiya, ang Tripura land sanai, naka chwng thwi rwna hwnkhe chwng thwi rwnai. Oboni pore chwng Tripura land sramnai. Abono demand uansugwi ang tini Tipra Mothani khoroksa oncholni president tongmani, tei block ni vice president tongmani, ang hai borok jodi sitwtwi kuak kuthugo thang kwlwk khe hwnkhe chini Tiprasa rok teibo sojagwi kwlwk thanai. Abono buini kok khwnaiwi kubui choose khaidi, kubui tamo nijini bwkhao nijino choose khaiwi himnani nango. Ang buphang thutai khe, o buphango thutai khe ang kwlainai. Kintu a jaga ta thani. Jeta nini bwkhao kubui uansuk tongo, o jaga se borok yapri sidi Tiprasani generation ba chini Tiprasa mwthangjaknani bagwi. O join ma khaiphikha. Chwng uansukha je tabuk chini sir chong joto bo simino Tripura land tubui mana o kok ya. Ang tongnai joto tongnai chini Tiprasa jotono ek wngwi thamsa wngwi phaidi chwng Tripura land no bahai khe twi maya obo chwng no ma uansugwi logi ma rwlainai. Hai khe chwng Tripura land sramwi manai. Saichung kwnwini bektigoto bekin Tripura land manani sombabo kwrwi. Naidi, ang chikon chikon issue no ang aswk sanani thangya, joto wngwi tongmani, soi soi gothona wng tongmani, ang kisa sai khwna rwo na. Chini bororok tamoni bagwi tabukse jora twi Roman script mani kok Kokborokno swinani bagwi lamao andolon khainani nang. Obo kaisa main ani, abo to bisi kotor issue buya. Tamo bagwi lamao chwrairok, student chwrairok, chwrai bwsa bwsa mai masa manwngya kwrwi, tamo bagwi lamao andolon khaina nangkha, nini bwsano swina bagwi simi se. Hwnkhe jodi Tripura land jodi swnamnani hinwi bubagra sai tongkha hwnkhe, kintu minister tongo, chini 13 jon MLA tongo, minister tongo, kwbangma chini borokni bisingo minister tongo, onyo party ni bo, ongkhor phaibaidi. Nwng jodi Kokborok Roman script se rimangraya hwnkhe Tripura land rinani hinwi kubui kok sadi public o. I ang Tripura land twi haijinai hinwi chirikhogwi sadi. Kintu ani taksuk jodi Tripura land twi phaijinai hinwi chirikhokmani ang nukya bagwi ang bwkha uansukha Tripura land sramwi manglakha Tipra Mothani through twi hinwi ang tini TSP o ang joining ma khaiphio. Ang Mandai block ni, hwnkhe Dagdu Twisa oncholni, YTF ni Dagdu Twisa oncholni president. Ani bumung khe Bir Mohan Debbarma. TSP অর্থাৎ Tipraland State Party তরফ থেকে Sridam Debbarma President nongno lamsogo tei khapangni hamjakmung bo yapharo. Chwng tinini o achuklaimani panda ba press meet ni naharmung hwnkhe Tipra Mothani no Youth Federation ni Vice President, block ni Mister Birmohan Debbarma bo tini bini dol twi nai Tipra Motha o join khlaikha, sorry, Tipra Motha yakarwi bo TSP o join khlai phaikha. Aboni karon tamo hwnkha khe borok nukha Tipra Mothani je agini dabi tongmarok Greater Tipraland no khibiwi nai a tripartite chukti o a jaga o Greater Tipraland ni kunu kok thaisa kwrwi kha. Aboni bagwi borok obono chajakya wngwi nai separate state je Tipraland State Party khlai tongo TSP, chwng to tabuk o dabi no yakarya kho, tei a dabi no hamjagwi no bo tini chwng bai chini o dolo bo phaikha. Abo simi ya, tabuk Tripura rajyoni joto jaga no thangwi naidi, Tipra Motha no chajakya wngwi kwbangma borok tongo, ebong ang kha khlaio, phainai salrogo teibo chini takhuk Birmohan hai young dynamic leader rok chini o Tripura Land State Party o bodolo habai bainai hinwi. Abono tini chini o pandao borokno manjak songmani bagwi ang borokno belai kheno kha bai khuk bai kheno ang borokno lamsogo tei yachak sogo.